Dolai long trebele mono RD block by khobjak koromchora amchaini fishery department habanokni officer no amchaini lukurongni bkhakte silchamung kasai phika halburum burumno office habanogo thangburum burumno officer no malayani koktuma abo haikeno lai thangnai 1 April khalmariwo koromchora amchaini tipra chublai buthumni ngei kaisa koktun eba letter rohorjakmani hati barsa jora romino office habanogono haino thiklai toni jakha mungsa respond jakya lachima sinja khlayu hnei koktuma thumnai rokni buskango phai soi khnerika tamosaka khanai najei chini notice tripurani mangkhaliwo bureau food notice tripura Tamu jungzalo sei tamu awainya bagai rihman kelaikas. Tini ni jungzalongka jeng tini koromchora pisari office phaisopajak koromchora pisari office phaisopaimani yagulo jeng 1 tarik goro phaiye kaisa sini busu regional busuni letter repajakta borokno letter repaimani yagulo borok bai jeng 1 tarigo kok salaika kok salaimani bisingo borok sago 7 tarigo phaiye jeng bai office malai phadi ne phaimani office phaimani borok dijona bukari incharge bukari engke tai kaisa bini officer bukarita engke tabuk phaisopai mani yagulo o jungzalo klai tini media jungma phaika Officer ni mungkai tamu hunjak. officer ni mungkai somot jomatia bai tege sangkai Omid Deborma Bortong borok. borok ni quarter engke yang kaisa tongo Omid Deborma ni quarter ga bo jung agi ni siming khnaka quarter bo tongya engke office bo jung khnamani agi ni siming maso waisarok ji phaioni khnawo Obo haike amchani lukurok kubangma jora o habanogo phaiye kubangma samungrok nangai phaika hangkai officer bai malaya bobo hai rok obo hai kuno khnajakda. অনেক বার খনাকা বরক সিমিয়া जों बुतिनि फायै जों बरक बाय मालायाखौ अंगाय कल बाय कक साकाय बरक सावो माने खरां गडर खाय हाके कक सावता अब कुनो चिनि तामहिन चिनि लेटार रिमानि रिस्पांसिबिलिटी करिया जोंनो अंगाय ताय बरक स्टाफ बो दं स्टाफ बाय कक सामानि बरक स्टाफ नो तायसा कुदु फर कल खायै बरक अफिसर ता Noro obono tuye amchani MLA hinjane rok bai o kok tun rok no nor sahrai janai kha. MLA bai to ang kok saka MLA na ang saka khna bijir khanya bagai MLA bo tabu chaito koi tongo phanya bagai Tam kok kusana musung obo haike officer hinjane rok habanogo phaya karino mas beton nogo a sugui chai tong mano tuye nang tam sana musu khase hapangno. obo hai officer tongkai to kuno din tamhin obo hai fisheries officer tongkang kai to nung nogo achugui che office phaya kari to obo hai beton na tongkang kai obo choli noba cholia bele bo maso waisa phaye office tam ong kuno phano saimeya office boy malanya phaibo malaimeya obo hai to jeng obo hai officer nangya jeng obo no mane oroni rohna mungsunguta Nor bo bodol nei ngai bo bai malanyan phaiye tini asuk malaya ngai khaduman kalaika. koromchora regional busu festival ne korota Bo amchai ni mung tam hunjak. abo angkai koromchora kormotisa Bo bolok bai khobjak abo monoblock nin mungkai. ani mungke donamoni tripura Acha takhok oro nongni fishery department habanok dabo. Acha tabo oro je lukoro kisisa kok silja jongmani nongni habanogo phai officer bai phai malanyan bagai waire bai phaimani yagulo bo malaya nei je kok silja jagai jongmani busu dorte kubul. वो तो सर तब सुख जरूरत है जी सर छुपाई हो अब से Maso at least busuk jora koi bar office kana. वो तो वो 1 तारीख फाइमाने अब 4 तारीख फाइमाने सुखता Jeng to oro phaimani yagulo khanai mangka lukurok ni khukti khlai lai thangnai jora rokbol amchaini lukurok kabangma jora apona busarok nana phaikangkai officer khrei phirogui mathango obo hairok silchamung aborokle busu jorte kubul. वो तो वैसा वानी वो मान लगा वो इंसान लाइक वो जो छुमा सात फाइमाने लाइक वो मान लगा है क्या Norokle obo haike nongni officer kering nangke bobo haike maintain rok khlai norok. जों लेबर बा जों ताखानि बा जों सां किसामा खाय आरो खाम मारु ताइ सिता Norok bai amchani lukurok phai o jungjalok kchamani rokno norokni officer bai norok o kok rokno share da khlai sahoi janai norok जों साको tamo response na afuru. लाइक सार मु खाय साता कोई दिन परे आं फैलाय फोन खाय जाना जिनि साता Nong officer ni mung समाचार tai khoroksa assistant bortong borok काशालाई खुवाई काशालाई तेलमुदा bo bolok bai khobjamo
mono adibolukta nini sinimongkai jirindra tibra khor busu norok tabu oro जों टमेट' खरब्रैनो खरसा तो बेदन लाइन थांजा आरो जों खरथांनो दङ tamo sanai nini officer no obo haike jung jala se man nong thani pesar phai obo hairo kuno sanan da tong nung गत सारबाय मालाय जों फुनखाय मा सानायता